Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Amasuwa mallulla maqillamataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pachaykuna kaqaychaykarmuchkanchik rimariyninchik nisqan programa kunan 18 diciembre killa wawqillaykuna pachaykuna 18 diciembre killa kunan riki wakiqa ña ripuy ripuy chakichaykullaña kachkan pikuna escolares wawqillaykuna pachaykuna paqarin último día de clases riki colegiokunapi escuelakunapi y paqarin riki último día rinqaku warmakunapas yachay wasinkuman. Promoción, principalmente promoción, sea primaria, secundaria kaqpas, wakiqchik hina chayllapi kanqaku primaria kaspaqa secundariata utaq wakiqa riki huklawmanña riki mandasqa kanqaku riki según según maypi chaypi tarikusqankuman hina riki pero este promoción colegiopi último añopi kaq paykunam ichaqa riki ya aviakunña paqwaytaña riki paqarin punchaw chaymanta riki paqarin rimariykuchkasunchik saludachkasunchiktaq riki y saludachkasunchiktaq riki nakunatapas este promocionkunatapas. A ver, promocionkuna qillqakamuychik sutikichikta riki promoción tal, promoción tal nispa saludamunanchikpaq. Saluditos, saluditos para las diferentes promociones de las instituciones educativas. Saluditos también para Luis Trelles Curi, Mayay Mama, tayta Chapa riki qillqaykamullawanchik, tayta Luis Trelles, ahí está, famoso Luchito. ¿Qué tal, amigo Luchito? Gracias por sus saludos. Una, unaymantaña kay Luchitollayta rikurullani qillqaykamullawan. Gracias, Lucho. Riki qayna punchaw qillqakamusqanki, mana riki ñawinchaykusqanchikchu naykita qillqakamusqaykita, chayraq kunan riki rimapaykamullachkayki. Chao, Luchito, te cuidas bastante. Unay watamantañam tuparullani wiraquchawan. Riki puntataqa llamkaq masiymi karqa riki llamkaq masiy karqa chayna municipiopi tupaq masiy riki porque a veces municipiopi siempre tupachkanki piwanpas maywanpas riki. Ya wawqillaykuna pallaykuna, ya después de los saludos, saludos a las promociones, diferentes instituciones educativas. A ver, José de San Martín, Colegio José de San Martín, Jochapampa, Jochapampinokuna, riki, siempre fiel oyente, kakullaraku. Saludos también para los amigos de este de Anchacuasi, promoción de Anchacuasi, imay sutinkupas rimapaykunapaq mana ya kanchu riki. Chayñataq riki kay Acocro lawpi, Tambillos lawpi, diferentes instituciones educativas, qamkunapas riki promocionpi kachkankichik, rimapaykamullaykichik riki. Ay paqarin riki masta despedidapaq riki rimapaykachkanqa, más bien qillqakamuychik, qillqakamuychik chaynapi sutin sutin promoción tal institución educativa tal nispa riki rimarinakunanchikpaq. Chaynaqa wawqillaykuna ya son ya 8:12 de la noche, mama horapas ripukuchkantaq. Kaykuna willakuykuna riki wawqillaykuna panchillaykuna chayamun. kay Ancash lawpi riki huk panichallanchik kay lunes punchawta chinkarusqa, paymi riki amawta, amawta. Yachasqanchik hina sapa lunes punchaw rinku riki yachay wasinkuman amawtakuna diferentes llaqtakunaman maypi chaypi institución educativa tarikun chaypi llamkapakusqankuman rikaw, chayna risqanpitaqsi riki kay panchallanchik chinkarusqa. Chinkarusqa hinaptin riki como mana chayanchu trabajonman maskallarqaku. Maypim kay pasakun kay de Pullán, Bambamarca nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna. Porque pay kutiriqlla siempre sapa punchaw riq rikaw kutiriqlla seguramente cercalla kutiriq rin tarden temprano rin tarden kutiykamun lunes punchawta y wasinman mana chayamunchu rikaw imat pasakun chay chay puñupakun teléfono celular seguro chiki chay chayamunqa chayraq chayamunchu paqarinnintin maskanku maskanku kunan punchawkama wawqillaykuna pallaykuna. Paymi riki kasqa mama Berta Mónica Alvarado Amauta, Berta Mónica Alvarado Silva, Amauta wawqillaykuna pallaykuna. Ninrikaw institución educativamantaqa lluqsiykurqa imam lluqsinata ninrikaw. Paysi yachan riki kay más o menos chay llamkana kachkan kay Pullán law Bambamarca y wasinñataq riki Calemar nisqanpi rikaw. Chayman yarirusaq llapa cosas chaykunata recogeramusaq nispan riki y chaymanta riki Huamachucoman riki riyta munarqa llaqtanman Yungay lawman incluso nin riki. WhatsApppi justamente qillqanakuchkanku paykunaqa riki asispa siempre chaypi riki ninakurqaku tayta Jaimepa numeronta icha yachakullanki kay cercapim kachkani qayachaykapuway chay rumi lawpim kachkani nispas mensajechata mandaykusqa riki aw. Imaynanpitaq chaynata qillqanman karqa wawqillaykuna pallaykuna? Manachu chay destinonman chayayta atirqa hinaspachum chay rumi chaychapim chay llantuchapim kachkanki tayta Jaimem chay seguramente chaypi llaqta runa riki aw samachinanpaq posiblemente si imaynaya chay chay kasqa último rimari a través de WhatsApp. Y chaymanta manaña más mensaje karqañachu. Kunan tarirunku wañusqata wawqillaykuna pallaykuna. Wañusqataña tarirullanku. Ñaya tarirunku tariytaqa hayka punchawta maskanku martes, lunes tardemanta, lunes tardemanta, martes, miércoles, jueves, kunan jueves kimsa punchawmanta tarirullanku pero ayallantaña. Arí, kayna willakuykuna amawtakunawan haykataq kay Huamangapipas kay watapi haykataq chinkarun. Watan watan amawtakuna chinkan rikaw kay Huamangapipas kay Yunka lawpipas igual kunan kay Huaraz lawmanta o Ancash, Ancash lawmanta, Yungay lawmanta willamuwachkanchik riki kay willakuyta. A veces amawtakuna riki siempre kayna sachakuypi riki tarikullanku kunankuna riki kay parakachamuchkan wayrakachamuchkan chaynapi a veces sachakuypi tarikunku riki sichum mana carretera patanpi chay yachay wasin tarikuptinqa o ima purisqanpi chay porque nichkan riki cha numeron kachkan tayta Jaimepa llantuchapim kachkani chay rumi rumichapi icha qayachaykapullaway bajachkanim rumi ruminta nin. Chaylla último mensaje. Chaymantaqa kanñachu kanñachu willakuy. Mana yacharakunchu pantarurqachu tutayarurqachu hinaspachu pantarurqa utaqchum chayna richkaspan kayllantaña cortaykusa o nispapas rirqa utaq pantarurqachum ñanta hinaspan wichi imayku mitka imakururqapas mana yachakunchu wawqillaykuna pallaykuna mana yachakunchu. Ña ña autoridadkuna ñacha naspan riki chay necropsia de ley nisqanta ruwaspan riki qawarinqaku kikillanmantachu wañukurqa, venenasqachu, takakuruspachu, wañurachirqakuchu, en fin chay señasta riki paykunaña tarillanqaku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari wawqichallay panichallay chaynallataq chaynallataq kay willakuy chayamun desde waka Cañetemanta. Cañetepi ima pasakun wawqillaykuna pallaykuna comisaria Altumpi, o sea chaypi funcionan comisaría chay wasipi, pero chay wasi riki piso piso riki aw y chay altullampis tarirunku warmata 12 yaqa 20 12 watayuqllata wañusqata. Imaraq pasakurun? Chayriki nin kay martistas wañukunman kasqa. Chay pasakun kay distrito de Mala, provincia de Cañete, Lima lawpi riki wawqillakuna pallakuna. Chaypis funcionan comisaría, pero ichaqa chay localsi mana riki kay estadopachu, mana policiapachu, sino alquilaylla alquilasqaku kay policiakuna riki chay localta hinas chay yachapakuspalla chaypi tiyanmanku kasqa. Y chaypi tarirunku altunpi wawqillaykuna pallaykuna. Hayka pisoya karqa? Porque kaypi nichkanchik chay quinto pisopin tarirunku nispa. Entonces seguramente primer, segundo piso riki tercer pisokama hayka pisokamaya comisariapaq alquilasqa karqa chaymanta hanaymanqa ya yachakunñachu riki. Porque nin riki chay alto lawqa manaña instalación policialñachu nin riki. Seguramente sapaq entradayuq riki. Uku lawqa sapaq entradayuq, alto lawman chay piso pisoman riq riki sapaq punkuyuq. Pero imaynama wawqillaykuna pallaykuna anki sapaq entrada imaynaña haykaynaña kaptinpas, a ver comisaria laduchallanpi o altullanpi chay wañukuy karun. Porque mana yachankuchu wawqillaykuna pallaykuna. Mana yachankuchu. Y ya chay tarirutin astawanña chay comisariataqa lliw edificiontintaña wichqarunku hasta chay solucionanankukama nispa riki, bueno, hasta chay diligencia ley ruwanankukama ya chay levantamiento cadáver chaykunata riki, inmovilización ruraykullarqaku. Según willakuyman hina riki, según chay siempre tariqkuna riki rimarinku, ahí mismo señaschakunata riki qawarispanku, chaypi riki nin ari kay warma tarisqanku hora manaña samatiasqañachu. Chay riki misti rimaypi sin signos vitales, pero ichaqa ahí mismos apasqaku riki tariruspa riki centro de salud de Mala nisqanman, chay distritopi riki, distrito Mala. Pero ichaqa chaypi doctorkuna nin riki wañukunñam nispa. Y pitaq kay warma hina chaypi yachaqllasa. Incluso mamansi chaypi llamkapakun como personal de limpieza wawqillaykuna panichallaykuna. Ministerio Público, policía taqwichakuchkanku porque hina ladullanpi chay wañuy karun, hina laduchallanpi prácticamente wawqillaykuna pallaykuna. Porque medio raro kay wañuykuna wawqillaykuna pallaykuna, imaynataq mamanpas ni cuenta qukurqachu. Venenotachu tomarurqa porque dice sin signos vitales. Bueno, materia de investigación riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari riki, mas rimari chaynallataq kunan tiempo rayo wawqillaykuna pallaykuna. Aw? Rayokuna riki kay punchawkunapi hikutakamchik kunanpas tumpata panrarararimuspan parakacharimun, wayrakacharimun, allin parakamunanta wayra hatirun wawqillaykuna, yanqallam ipukachamun. Qayna punchawpas chaynalla, qayna punchawpas chaynalla. Parakachamun, ipukachamun, wayrakachamun, chaylla mana nisyu para kanchu, hawachallanta landuchaykullan. Ukuniqkama yaykuchaykunanpaq parachaykamullanman aw. Chayta munachkan chakranchikkuna lliwña riki chakranchikkuna perdichkan wawqillaykuna panillaykuna yakumanta. Pero kay a veces paramuspapas panrararastintaqya. Ya. Hinaptin chaqay wawqillaykuna pallaykuna justo panrararamuchkaptin celularpas tinlililichkan rikaw. Y como runa rika celular tinlilichkan contestaykusaq nispa contestasqa wawqillaykuna pallaykuna rayo hapirun. Maypim kay pasakun? Kay Jauja lawpi wak centropi rikaw, centropi chay pasakun, centro del Perú ninkumi kaw. Entonces chaypi kay pasakun, paymi riki kasqa tayta Nilton Palacio Cerrón, 38 watayuq riki jovenchallo wawqillaykuna pallaykuna. Payta riki chay rayo hapirullan chay celular contestasqanpi. Aw, mayna sasataq karqa este ya ama contestaykuy rikaw urgencia a veces kan ya urgencias qayakuykuna rikaw. Qhawaykuspa contestan ya rayorun wawqillaykuna pallaykuna chay ninchik rikaw ya. Puntakunaman chaytaq ña uyarqanchikña celularta apakachasqanpis contestasqanpis chaymi chay rayo horaqa celulartapas apagaykuna ninku rikaw. Kay pasakusqa kay anexo Chocón, anexo Huancas, mamallaman chay ñawpi Jauja lawpi celularnintapas tarirunkusa tariytaqa hina chay canguruchampi, canguruchayuq kasqa rikaw, chay uwiqawninmi watasqa chaypi chay chinlilisqa chay celular chay hapirullarqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaypis riki kay tayta este Nilton aw Nilton Palacios Cerrón payta riki kay rayo hapirurqa. Chaynallataq kay panichallanchik Zenaida Rodríguez 53 watayuq paytapas rayoruntaq wawqillaykuna pallaykuna michikuchkaqta kay distrito de Jania Janiayllo maylaw llaqtaraq chay distrito de Janiayllo seguramente wak hina centro lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna paytapas rayurun pero manas astawanqa wañuchisqachu chay rayuqa hapiytaqa hapirunsa pero mana wañuchisqachu aw chay allinraqchik wawqillaykuna pallaykuna porque wañukuypiqa ya ripukun pasaypaqtañamik paqwaytaña wiñaypaqña mientras sichum rayurun hinatin kachkanraq riki quizá sanuy sanuychachu unqusqachu imaynaya pero hinallaraq kachkan riki ayllunkunawan kay mama Zenaida Rodríguez 53 watayuq paytaqa rayurun mana wañuchisqachu wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari riki mas rimari kay programallanchikpi wawqichallay panichallay. Chaynallataq kay Huamangapipas wañuy karun. Kay Yanamilla lawpi wawqillaykuna panichallaykuna. Ari wawqillaykuna pallaykuna kay Yanamilla lawpi riki kay llamkapakuqta paymi kasqa vigilante huk obrapi rikaw vigilante guardián obrapi paymi tayta Jorge Vargas 63 watayuq ya pay riki vigilante chay construcción de San José Yanamilla nisqanpi cuidapakurqa rikaw paytas riki wañusqata tarirullanku kunan kay achikyay pachapi. Tempranoña riki aw tempranoña trabaja riki hina chay proyectopi trabaja riki aw como vigilante hinata riki primero chayaqchiki seguramente aw hina chay obrapi trabajaq primero chayaq riki aw tayta Jorge tayta Jorgeqa kanchu Hayakachakun Jorge. Ah, seguramente cuartonpi kachkan, cuarton karqa o puñunan o kaman chayman asuykun. Wañusqaña kachkasqa wawqillaykuna pallaykuna. Ahí mismo riki pawaykun yanapan chay wakiqkunapas chayamuchkan trabajador hayaykachakun yanapallanku y manaña atillankuñachu wawqillaykuna pallaykuna salvaykuyta. Imaya pasarurqa. ¿Ah? Imaya pasarurqa tuta riki chay cuidasqanpi sapallan chay achikyarun riki wañusqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay pasakun riki Yanamillaqa yachasqanchik hina kay distrito de Andrés Avelino Cáceres Dorregaray. Hina kay Huamanga provinciapi kay Ayacucho suyupi riki wawqillaykuna kay llakiypas pasakun. Vigilante, vigilante, guardián, riki, trabajador del proyecto. Mallay mama, huk trabajadortaña churananku chay reemplazonta riki. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq Ayacuchopi kay kay provincia Ayacucho nisunchik rikaw. Distrito de Jesús Nazareno, Jesús Nazareno manchus pertenecen, aw? Pantachkanichu. Andrés Avelino Cáceres manchu. Bien, mayqinman pertenecespapas ña kachkanña nuevo centro poblado. Mirachkan llaqta wawqillaykuna pallaykuna. Según nuevo requisito wawqillaykuna pallaykuna mas achka runataña waranqantin runatañam necesitan seguramente paykuna cumplikun chay requisitota hinaptin kunan riki ariykullanku como nuevo centro poblado. Watan watan kunan hinata riki paykuna ya chocolate tomastin fiesta ruwakunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna por su aniversario, pues, por la creación del nuevo centro poblado. Iman sutin Centro Poblado Espíritu Santo de Muyurina. Mama, ay, mama, chayna sutiyuraq kakusqapas, aw. A Centro Poblado Espíritu Santo de Muyurina, ña lluqsiykaramunña resolución de creación, wawqichallay panichallay. Y kay kay ceremoniata ruraykurqaku riki alcaldepas rirqa qatiqninkunawan así que plaza principal de la comunidad Muyurina o kunanqa riki centro poblado Muyurina chaypi riki ruraykullanku wawqillaykuna pallaykuna. Así que ya nuevo centro poblado. Nuevo centro poblado kaspaq presupuesto champas kanqañami kaw presupuesto propio. Alcaldentapas riki aw mana kunanqa nombranqakuchu, sino wataman riki wakiq alcaldekunatawan nombraykuchkanqaku riki aw. Wataman primer alcalde, musuqchalla alcalde, piraq chay candidataykunqa alcalde del centro poblado de Muyurina, Espíritu Santo de Muyurina niqraqmi kasqapas sutinqa, chachallaw. Entonces wawqillaykuna pallaykuna ta Ayacucho mirachkan rika runa miran wawqillaykuna pallaykuna runa miran hina kay Huamanga llaqta muyuriqkunapia. Mientras karu llaqtakunapiñataqmi chunnichkanña riki aw. Runaqa kay Huamangaman ripukamuchkanku trabajapakuq wakiq Limaman. Porque a veces llaqtanchikkunapi manaya kunanpas qhawaychik. Mana ancha para kachkanchu, muchuy hina kachkan, aw? Hinaptin a veces runakunapas bueno imatama mikusun Huamangasunñayá, Limasunñayá, hatun llaqtamanñayá risunchik nispa casi a nivel nacional chayqa pasakuchkan. Pero kay asunto de despoblación es a nivel mundial wawqillaykuna pallaykuna. Sapa llaqtamanta rimarisuanchik, aw, Europa law, Japón law, China law o Estados Unidos may llaqtamanta mismo paso wawqillaykuna pallaykuna. Imani kay ñuqanchik lawpi pasakuchkan chayna, huk lawkunapiqa astawan peoraq. Hatun llaqtakuna riki distritokuna kay Huanta hina, Cangallo hinakuna chinkachkan wawqillaykuna pallaykuna huk lawkunapiqa. Mientras kay ñuqanchik lawpiqa kay centrokunaqa mirachkan. Kay hukpas kay centro Muyurina, aunque Muyurina ya es parte, kay hamuq watakunawan ña wasikuna chayarunña poco a poco kay Huamangan wakla puntataqa chunniqnintam pasana kaq. alton ukun carretera patan kaylaw waklaw chimpa ña llaqtayachkanña wawqillaykuna pallaykuna raqchi waqta kuna wawqillaykuna pallaykuna chunni waka rasya tunakunapas apenas riki mana wanu wanu kaptin wiñaq kichkallaña chaykunapi llaqtayakuchkan y kaymanta chunka wataman nisunchik ya ankin mana menosña chaypas bueno nisunchik chunka watamanqa ña parte de Ciudad Ayacucho imaynam kay Rancha Ranchapas chay puntataq karu llaqtam karqa kunanqa a ver kay Huamangamanta rinki kay lluqsinki todo wasillaña wasi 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 Huascaurapa riki chay centrochallam karqa kunan Huascaurapas mirakuchkan Ranchapas yaqa cerca hinallaña kunan puntataqa riki chunniqnintam rina kaq chakra chakra ukuta riki wawqillaykuna kunanqa wasillañam rikuchkan riki hasta kikin Ranchakama riki wawqillaykuna pallaykuna mastaraq mirachkan y ña nichkankuña riki Ranchatapas Ranchapas kay hamuq watakunapiqa parte de la ciudad de Ayacucho Ayacucho riki todo ranchantinmantaña Yanamapas kaq puntataqa Yanamapas karu ninam karqa kunanqa es parte de Ayacucho igual waklakuna igual muyurina pima mulli patatapas chunniq chakrallaña tunallaña llaqtata munarqa kunanqa llaqta wawqillaykuna kunanqa igual kay Quriwillka Quriwillka chico principalmente hasta Quriwillka grandekama chayanqa chaypas hatun hatun ciudad mirakuchkan igual wak watata waklawninmanpas Tambillo lawman hanay uray mirakuchkan wawqillaykuna pallaykuna así que Huamanga llaqta miran miran y hatun llaqtayarunqa riki hatun llaqtaña kanqa allinmi kay uray lawkunaman carreterakunata ruwarunku kay hana lawkunamanpas kay Vía Los Libertadoresman ñankunata huk lawninkunata rurana por ejemplo aka muyurinan ñanta riki sapallan ñan karqa chayllan purina pero kunanqa kay mulli patanta ruwachkankuña huk acceso chaqu uranman y chay justo obra kachkan riki pavimentación haykapi chay tukuykullanqa y kay uranpas igual riki uranpas ya kay hasta kay nuevo hospital chaykama hamuchkanña riki watatas cercankamaña y posiblemente watatas waklawnintapas waklawninta ruwamunqakuña uray lawman kay muyurina lawman o muyurina hananman no sé, o kay kay Totorilla uranmanchu mayman riki igual chaypas riki wawqillaykuna pallaykuna entradakuna kananmi chaypam sutin riki corredor vial riki corredor vial o anillo vial nispataq sutinchanku riki seguramente wataman chay proyectokunawan candidatokuna purinqaku haykataq watan watan wawqillaykuna pallaykuna anillo vialtam ñuqa ruwachisaq kayninta wakninta mayma kunankama anillo vialkuna qispichkanchu anki kay urawlawnintaqa ñam kachkanña kay Vía Los Libertadores lluqsinan faltachkan y chayñata riki wak Cangallo lawman lluqsinapas faltachkan anki ñam kachkanña kay Carmen Alto chayñata hina wak Warpapichun lluqsina wak Cangallo lawman pero igual más necesitakuchkan riki huk musuq ñankuna Vía Los Libertadores único ñan kay Grifo Ayacuchomanta imapas haykapas pasaron hinaptinqa kanchu purinapaq hayka sasachakuytaq chay chakachata ruwaptinku karqa wawqillaykuna pallaykuna. Así que candidatos vayan preparando, a ver, pero cumplichaykuchunkuya chayta, pero chay chay prometikuqkunaqa manataq ya ganankutaqchu riki Incluso mercado, mercadotapas haykatata nirqaku mercado modelo kanqa kay mercado central tipo Plaza Vea chawpin carretapa purinan may kanchu. Todo manataqya gananchu chay candidatokuna. Mana ganaspapas kay proyectoytam qusaq ganadorman hinaptinmi ruwachinqa. Igual wak mercado Magdalena chaytapas modernizasunchik estacionamientoyuq primer, segundo pisoyuqta ruwasunchik hatun modernota nispa igual kay mercado centraltapas mercado central Santa Clara chaytapas nada. Plaza Veapas chayaramunña y chaypipas ay vida wawqillaykuna pallaykuna precio precios kachkan imakunapas manas baratochu. Chay quejakunapas kachkanña riki huk punchawña chay Plaza Veamanta rimasunchik kay llaqtamanta rimasunchik porque como qispichkan musuq centro poblado nichkanchik runa mirachkan como runa mirachkan kay Huamanga llaqta wiñachkan como kay Huamanga llaqta wiñachkan hinaptinqa necesita pues servicios, wawqillaykuna pallaykuna. Primer servicio es pues vías alternas, vías transitables, nuevas avenidas, nuevos accesos. Kay vía Los Libertadores necesitan chaymi kaymanta rimachkanchik. ¿Ah? Chaymi nichkanchik ya, a ver, futuros candidatos, ¿ah? Kay anillo vial llatay, kay vía Los Libertadores lluqsinapaq, aunque sea waklaw qipantapas, kaylaw wayquntapas hanayninta, porque prometikurqaku wak vía Los Libertadores ranchallamantam kay naman Carmen Altoman, arí, kachkanma más o menos aspikachachkankuñama ñankunata kaylawchanta waklawchankunata, pero falta, pues wawqillaykuna, falta. ¿Ah? Chaykunaya pista kayta deben riki hatun ñan, mana riki ña uchuy ñanchachu riki chayninta chay hatun carrokunapas purinanpaq. Antes wak Rosas patanta wak Vinchos lawmanta riki Cangallolaman rurachkanku pista chaynin acceso kachkan chaymi kay Huamanganta wak Cangallo lawman utaq wak Andahuaylas lawman riqkunaqa especialmente hatun empresa de transporte de carga chaykuna wakllantaña purichakuchkan rikaw chay musuq ñan ruwasqankutapas lliw perderachinkuña wakllantaña, pero wakiq chayamuyta munanku kay Huamangakama rikaw necesita pues wawqillaykuna pallaykuna nuevo acceso kay Huasca chay rancha chay chaymanta rikaw waklawman riki ruray wak Carmen Alto lawman Yanama lawman anki qaqa waqtama, pero imanasunma ruranamiki. ¿Ah? Entonces, y chaynataq kay centromanpas chayamunapaq, huk lawninkuna chayamunapaq rikaw, imapas kay entradapi, kay grifo Ayacuchomanta hasta kay Huasca urakama imas pasaron anata necesita pues. Manachu qayna wata sasachakuy karun chakata ruraptinku. Taksa carrokunaqa maynintapas purichakurqakuya, pero chay hatun carrokunam riki pilarayakurqa. Aw. Entonces necesita, pues, necesita, wawqillaykuna, pallaykuna, nuevos accesos llaqta mirasqanman hina. Más rimari, wawqillaykuna, pallaykuna, más rimari. Nichkanchik mana riki nuevos accesos llachu, sino todos los servicios. Primero, servicio de comunicación, transporte. Anki yakupiqa solucionasqañam, yaqa solucionasqa hinañam kachkan kay proyecto Río Cachiwan, ya yakuqa kay Huamanga llaqta muyuriqnintañam purikuchkan, ya, pero entradakuna, accesokuna faltan, claro, chay desagüe, chaykunapas chay musuq paqariq llaqtakuna faltan, pero iman kachkan este desorden, pues wawqillaykuna pallaykuna. Huamanga llaqta mirakuchkan como kay waqta, qaqa, urqukuna kasqanrayku, total desorden, wawqillaykuna pallaykuna. Total desorden, chaymi huk llaki riki. Aw, pillaraq chayllaraq chayta organizaykullanman, ordenaykullanman, hinaptin riki chay ordenchampi llaqta miranman riki. Aw, manaya chayqa kachkanchu riki, aw, todo desordenta kay Huamanga llaqta riki mirachkan. Y chay mana chayllachu, sino sus transportes públicos, aw. Transporte públicos kunapas miranan ari kachkanña riki, aw, corredor azul nisqan hasta wak Juriwillka chikuman riq riki, aw, seguramente chay amplianqa poco a poco waklawkama riki, aw. Kay Ranchalawmanpas ari richkarqam ruta 15 chayta cortaykurqaku, pero kaqllam kaqllam ranchaman hina chay rutata ampliaykunku. Kay Huascaurallapiñam tukuchkarqa riki, aw. Pero kay cementerio de Huascaura chaymanpas, aw, kay riqkuna faltachkan. Entonces falta wawqillaykuna rutakuna kay Huamanga ukullapi centrollapim quedanaku ipaq ima rutakunañach purikunpas, aw, del ruta 1 al 21 riki, aw. Son 21 rutas wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay muyuriqninkunapiqa faltachkanraq riki wawqillaykuna descentralización. Centrollapim chay quitanakunku. Igual wak uray lawman, wak Mollepata lawman, anki ñam purichkanñam hasta wak lawkamam riytaqa richkan rutakuna kay Mollepatapipas wak Yanamapipas, pero igual tiene que seguir ampliándose, modernizándose, igual, aw, acceso, pavimentación, pista, chaykuna. Uf, wawqillaykuna, pallaykuna, llaqta mirasqanman hina necesitakuchkantaq mejoras, rikaw. Bien, más rimari wawqichallay, panichallay, más rimari, chaynallataq rikaw. Kaqay Cámara de Comercio nichkarqanchik, hasta Cámara Comerciotapas interveninkum nispa, aw. Pero solucionasqañas wawqillaykuna, pallaykuna, chay intervención riki, wawqichallay, panichallay. solucionasqaña. Aunque manaraq chayman yaykuchaykuchkaspa kay willakuy amaraq ayqiruwachkaptin, puntachaykusunchik wawqillay pampachaykullay chayman tukupachaykusunchik Cámara de Comercio ya, kay willakuytaraq puntachaykullasunchik porque apurawchallam chayaramun hinatin kamas qawachkaptiy chayaramun imam pasakun yachasqanchik hina kachkanchik Navidad riki wawqillaykuna pallaykuna Navidad kachkan chocolatada, regalos, purichkan riki siempre pikunapas chay nata aparikuykuspa riki chay apoyota aparikuykuspa riki chocolatechallatapas tomachaykusunya nispa. Pero imataq pasaron wawqillaykuna pallaykuna chay chocolateta aypuchkaptinku chay chocolata navideña nisqanta aypuchkaptinkus chay sicariokuna chayarun chay lugarman hinaspam baleakacharen hinaspa wañurachinku regidora de la municipalidad wawqillaykuna pallaykuna mama Elena Rojas. Pay chay chocolatawan rirqa rikaw como regidorkuna yachasqanchik hina llaqtanchikkunapi purinku chocolatata qhipikuykuspa rikaw. Chayqa ataque armado, sicarios qatipasqaku kay regidorata hinaspa wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna. Esta chocolatada a ver, chay sicariokuna mana umayuqchu mana yuyayniyuqchu a ver suyachaykunmankuchiki aw kamas chay chocolatada ruwakusqankumanraq chay rispan chayta ruranku que malos wawqillaykuna pallaykuna kay manam taytan maman kuyaqñachu kay runakunaqa kakunku kay sicarios total wawqillaykuna unos delincuentes chayta ruranku wawqillaykuna panchallaykuna. Y kay willakuyman riki chaychaykunanchikpaq cortaykurqanchik chay huknin willakuyta rikaw chayna willakuytaqma chaykamullan justo qhawakachakullachkaptiy riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna kaqlla riki kutirisunchik kay Cámara de Comercio ari Cámara de Comerciopi chay eleccionta ruwachkarqakuna chaypi quejakuna kasqa hinatinmi fiscalía pawamuspa riki intervenisqaku wawqillaykuna pallaykuna. Pero seguramente chaykunata solucionaykurqaku allin buenas chayllapi wawqillaykuna pallaykuna hinatin ña riki chay kachkanña nueva junta directiva de Cámara Comercio Ayacucho. Ari ñam explicarqaykichikña kay pasaq programapi imam chay Cámara Comercio, pikunam chayman pertenece, imayna funciona chaykunata rikaw. Lliw riki runakuna, trabajadores, principalmente empresarios. Cámara Comercio, por algo sutinpas comercio rikaw, chayman pertenecen empresarios rikaw. Empresas, empresarios, de, proveedores de servicios, incluso riki tiendakuna, bodega, restaurante, pues pertenecen rikaw. Entonces chay chaypi riki maya problemaya karqa, chay manam allintachu akllanku nispa kaqnin quejakururqa chay intervención karqa rikaw. Seguramente chaykunata qhawaykunkuña, solucionaykunkuña, ña kachkanña nuevo presidente tayta Paul Soto rikaw. Paymi riki presidente del Consejo Directivo de Cámara Comercio hinaspa ña juramentaykunña incluso wawqillaykuna pallaykuna. Como ña juramentaykunña hinaspaqa riki bueno aparichkanqa kay qhipita riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Allinmi allinmi tayta Paul riki más bien felicitasunchik Cámara Comercio riki más bien ampliachunku capacitaciones, cursos chaykuna tukuyta ruwachunku ari chay local justamente chay ruwanapaqmiki kachkanmiki local auditorio wawqillaykuna pallaykuna. Pero si bien es cierto chay localta riki alquilakun huk cursokunapaqpas o capacitacionkunapaqpas porque ñuqapas achka kutitam utilizarqani kay local de Cámara Comercio kay actividadkuna ruranaypaq ya y sí prestakunku facilitakunku pero chayqa sapaqmiki sapaq pero prestakuymantachuman nichkaniqa como kay Cámara Comercioman pertenecen riki lliw empresariokuna aunque personalmente kaspapas entonces kachkan capacidad riki tipo instituto o tipo capacitación o cursos especiales nisqa rikaw en tema empresarial ruwanankupaq rikaw. Ojalá chaykunata ruwaykullanmanku. Uyarikusunchik imanintaq kay musuq presidente Cámara de Comercio de Ayacucho. Los empresarios y seguir fortaleciendo la creación del instituto, que es la visión tan grande. Y de paso, ¿no?, tenemos un plan de gobierno presentado con 18 puntos, los cuales en su gran mayoría buscamos la unidad empresarial. Está dado desde el 2023 la creación del instituto y el instituto está ya reconocido mediante el Minedu, ¿no?, su licenciamiento, el cual también se ha desarrollado ya los exámenes de admisión y nos falta un segundo examen y en enero debe darse inicio a la clase para los programas de contaduría empresarial y administración empresarial. Y futuramente se verá otros programas que vamos a pensar y siempre pensando en un local institucional del mismo instituto. La unión de nuestros empresarios, en primer lugar, y también tener más empresarios acá en la jurisdicción empresarial, pues, y a nivel nacional y regional, porque los emprendedores tienen que crecer y ser empresarios. Entonces no debe haber limitantes ni tampoco podemos nosotros decir no. Entonces, fortalecer al empresariado, fortalecer los contactos internacionales y nacionales, desarrollar los convenios interinstitucionales, entonces, y darle la puerta abierta también con los convenios con la Policía Nacional y el Ejército, haciendo ferias de puertas abiertas y también buscar un consenso para la apertura del vuelo aéreo Ayacucho-Cusco-Ayacucho que habíamos dejado creado, y eso también vamos a seguir dándole alternativa de que se pueda reactivar los vuelos aéreos y también mejorar todas las pistas que vienen desde Ica a Ayacucho. Entonces todo eso vamos a tratar de coordinar con las entidades públicas y gobiernos locales en la ruta económica que siempre se caracteriza la Cámara como Cámara de Comercio. Allinmi wiraqucha kay musuq presidente Paul Soto pay rimaykamun kaqaya institutonchikpas qispiykuqllañam kachkan. A ver, instituto, un instituto de capacitación técnica profesional, técnico, mana técnico productivo, sino técnico profesional, o también se puede llamar técnico productivo, pero a diferencia técnico productivo, si bien kan kay Huamanganchikpi institutos técnico productivos, paykunaqa, por ejemplo, fabricamuchkanku, riki, peluqueros, zapateros, carpinteros, chaykuna chay técnico productivo. Sapaqtaqmi chay huk instituto, Víctor Álvarez Huapaya, chayqa sapataqmiki, tipo universitario, riki, kantaqma normal, normalninchikpis kanmiki Nuestra Señora de Lourdes, chaypi amawtakunata, riki, unanchamuchkanku. Pero manam chayllachu, riki, kachkantaqmi, aunque rimaykusunchik hinata, ahí está PCS, ahí está otros institutos también, Cristo Rey, Cristo Rey, pues, ruwamuchkan, riki, profesionalkunata. Y kachkan, riki, seguramente mana riqsisqanchikkunapas, kayna tipo, no, tipo, ahí está Joaquín López Antay, ¿no? Es un instituto, nisunchik riki, técnico productivo, chaynataq Rosa de América, ¿ya? Otro técnico productivo. Pero kachkantaqmiki chay colegio Mariscal Cáceres o Universidad Urachampi, yaqa Chimpa Urachampi, kachkantaqmi huk instituto así productivo, wawqillaykuna, pallaykuna, diversos especialidades, carreras, rikaw. Pero nivel empresarial chayta apanan kay Cámara Comercio, porque paykunapa especialidad chay, porque empresariokuna, trabajaqkunapa niki kay Cámara Comercio. Huk lawkunapiqa Cámara Comercio capacitacionkunata qun, rikaw, es ya empresarial, porque wakiqkunaqa es productivo, es diferente. Por ejemplo, qam yacharunki nisunchik tema productivota, hinaspa payqa riki llamkapachakunki, rikaw, maypipas chaypipas, pero empresarialqa manamiki empresa ruraytamiki yachachisunki, kaynata rurana empresata, waknata rurana empresata. Bueno, chaynamiki wawqillaykuna, pallaykuna. Mana chayllachu kaypitaq riki aw rimachaykusqa yapachaykusqa allinta rimaykamun riki aw kay vuelos Ayacucho Cusco chaypas kachkarqañam sayaykachinku chaykunatapas reactivasunmi nichkan allinmi allinmi riki aw chaynataq kay vuelos Libertadores aw chaypas tuqullaña kakuchkan chaykuna allichachinapaq riki como ñuqayku aniku empresarios como empresarios fracasanikum carroyku negocioyku kayna wakna uchkullaña kasqanrayku pérdida económica etcétera etcétera. Bueno, allin paykuna interveninanpaq riki ante las autoridades competentes riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero imachan faltaron kaypi neto tren pues Cámara Comercio trinchanchiktayá kay Limaman riqta riki Huancavelicanukunawan kan riki famoso tren macho ya tren machunchik tren pasñaña chayakamunqa riki kay Huamangaman kay Huamangaman Cuscoman richaykuchun y kachun ya corredor turístico wawqillaykuna pallaykuna. Si Lima rurachkan riki chay porqui aunque manaña porqui kaspapas hukkuna riki tanqachkanku tren funcionachu aunque ñam kanña tren eléctrico Limapi kanmi tren eléctrico desde Villa de Salvador hasta San Juan Lurigancho, tren eléctrico, único tren. Ya, y kay Huamangapiña mana kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Mayna allinraq kanman Callaomanta kay Huamanganta pasanmi eso beneficia a los empresarios pues wawqillaykuna pallaykuna. Pikunataq chay trenta utilizanku kay Perupi? Chay empresarios. Chay cargankuta principalmente empresarios mineros, por ejemplo kay desde Puno o nisunchik desde Cusco hasta Puno y Punomanta hasta Arequipa kanmi tren hasta chay lamar qucha patankama. Chaypimi riki sapa punchaw qipimuchkanku llapa cargankuta, puntataqa pasajerotapas apaqsi. Pero como chay ladunta ña pistachata ruwarunkuña, sumaq pistachata riki, chayninta empresakuna purikuchkan riki tukuy rikchaq tukuy horas trenñataqsi riki punchawllanpi horallanpi riki hukta iskayllata riki puriq huk punchaw. Suyas suyaspa riki chay paraderokunapi riki suyana kaq estacionkuna riki. Huk law llaqtakunapi hinallam chay funcionachkan, pero kay Perupiqa cortakuykun riki. Pero aunque manaña runapaq sirvinñachu porque runaqa purichakuyta yachan avionwan, purichakuyta yachan riki empresakunawan. Pero cargapaqmi wawqillaykuna pallaykuna. Tren rinman kay Huamangamanta todos los productos paperos chay trenman riki, trenman Limamantapas hamuchkanman riki desde Chancay kay Ayacuchoman trenwan riki productokuna, yo sé que tumpa menos kanman fleten riki wawqillaykuna pallaykuna. Menos fleten kay chay transporte de carga chay hatun carrokunamantaq, por ejemplo kay Huamangaman hamuchkanman riki todo lo que son materiales de construcción. Porque chulla vagón ninkumiki, chulla vagonllamiki chay motorllamiki apan achkallay achka chunkata iskay chunkata pisanaruspa. Mientras kay Volvokuna chay trailerkunañataqmiki iskayllata watan riki, iskaychatapas watanmi, iskaychata watan kichkichakus kichkichakus purinku riki. Pero chaypiqa riki yaqa chunka chay naku trailerkunata watanaruwaq pisanaruwaq waskachawan chaynamiki chay tren riki pisanasqacha apan. Entonces chay partichata qunqaykusqa yuyaykachinchik riki wawqillaykuna pallaykuna al presidente Paul Soto de Cámara de Comercio. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari kay programanchikpi chaynañataq Contraloría mamallay mama Contraloriataq interveniykum wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno regional de Ayacucho, principalmente en tema de salud, pero qayna punchaw chay tayta violinista José Jerí chayamurqa kay Huamangaman, anki paisanunchik ayacuchano kaspapas curacoreño kaspapas manama identificakunchikchu paywan riki, mana allinta llaqtanchikta apasqanrayku, ni siquiera kay Ayacuchopi chay wañuy karun aw chay 15 de diciembre ña pasarun ña watan qayninpachalla, ¿no? Entonces ni chayllatapas justiciata maskapuwanchikchu kay llaqtamasinchik wawqillakuna pallakuna. Chaymi mana nuncapas ninichu llaqtamanchik nispaqa. Kunanlla chayta repetiykuchkan, chaymantaq tu violinista Jerry nispallañam nisunchik puntakunata hina. Ari yacharqanchikmi pay chay asumiykuspallam riki asumiykuptin chay fichakunallam nirqaku riki Coracoreñom payqa abuelonkunam Coracoreño taytaman Limaman ripukurqa chaypi naciduyuqmi kay José Jerí nispam chay publicamurqaku riki wawqillakuna palaykuna. Chay fichakuna yacharqanchikña pero mana ancha rimanchikchu chaymanta kunan chayamusqanrayku llaqtanman risqanrayku chaykunata rimarinchik kunallan chay partemanta quizás tiempo kaptin ampliachaykusunchik. Ya, porque kunan kay gobierno regionalmanta rimachkanchik, ya. Kay gobierno regional chay salud nisqanpis kachkan deficiencias wawqillakuna palaykuna. Mana qullqita llapantachu tukuchkanku. Manamiki kay salud chay wakin áreakunapi chay salud pertenece a lo que es desarrollo social. Manamiki wawqillaykuna pallaykuna como kay municipio hinachu riki, municipioqa a veces alcalde riki conseguiramun huk presupuestochata, huk proyectochapaq, huk proyecto, otro proyectito, entonces chay ampliakun riki. Kanmanmi chay, pero gestionanqa riki o gestionqa riki gobernador regionalpa makinpi riki. Entonces ña kay tema saludpaqa casi presupuestonqa fijo riki wawqillaykuna palaykuna. Haykataq qullqi llapa hampi rantinapaq, hayka doctorkunataq kan paganapaq, hayka doctorkunataq contratado, hayka doctorkunataq necesitakun a nivel región Ayacucho nichkanchik, mana kay hospital regional Huamangallamantachu, sino lliwchaman nichkanchik. Hayka centro de salud funcionan, chaykuna, ya está todo presupuestado pues. Aw? Hayka hampitataq vacunakuna imakunata chay rantinapaqpas igual chay mantenimiento ya está presupuesto fijo chaytaqa riki gastanallañam riki wawqillaykuna pallaykuna. Gastanallañam. Aunque proyecto kanqa riki diferentes lugarkunapaq construcción de nuevos hospitales, bueno, chaykunaqa riki depende pues de las autoridades wawqillaykuna pallaykuna riki, ya, pero kay salud temapaqqa ñam presupuesto fijoña, entonces chayta gastananku al 100%. Manaña 100% atispapas 95, 90% a 95% allin riki wawqillaykuna pallaykuna riki, pero manay chaynachu, sino chay llapachanta tukunanku riki al 100%, porque ña presupuestasqaña sichu chaymanta puchurun as qullqi, ima qullqitaq puchurun? Doctormanchu mana pagaraku, hampitachu mana rantirqaku, chay mantenimiento nisqantachu mana ruwarqaku, chay combustible nisqantachu mana llapanta gastarqaku, algo está pasando porque kay centro de salud, hospital chaykunamanqa presupuesto rin fijo wawqillaykuna pallaykuna. Pero kachkan huk informe justamente kayta riki chay Contraloría intervenikun wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kachkarqa paro, paro movilizacionchu imatay chay manataqmi sumaqtatachu publicarimunku chaytapas ha habido también plantones en lo que es área de desarrollo social del gobierno regional. Videokunata ari qhawachkarqani algunos mensajitos, ya son 15 días de plantón, de paro, chaynakunata. Chaqwa kachkarqa kay área de desarrollo del gobierno regional de Ayacucho. En cuanto a lo que es el informe, chaymi chay Contraloría intervenikuspa kay informeta churaykamun, informe número 25680. Chaymi chay número informe Contraloría. 2025, gobierno regional. Chaypi niwachkanchik. Si bien es cierto, 97% ta ejecutanman kasqa, chay qullqi kasqa riki destinado a emergencias y atención real kay runakuna hampinapaq riki, porque chaqa nichkani. A ver, kachkan chay siswanpas riki, siswanpas kachkan hampikuna riki, ya presupuestasqaña. Y gastana riki al 100% wawqillaykuna pallaykuna. Y pero en realidad wawqillaykuna pallaykuna solamente 83% llatas gastaykun kay salud kay 2024 pi wawqillaykuna pallaykuna kayqa kay wata kaqchusmi. Y 83% wawqillaykuna pallaykuna cuando chay presupuesto ña exacto ña kay saludpi kachkaptin, ya eso es el colmo wawqillaykuna. Qayna punchaw chay tayta violinista hamun hinaptinqa kay saludmanta asuykunku paykuna hapinraqmi mensajeta aswanraqmi gracias papay Jeri nispa rikaw justamente kachkarqa chay asuntokuna qayna punchaw mana llapachantachu tukurqanchik kaymanta rimayta. Aw. Ah, y no pasa nada wawqillaykuna pallaykuna. Ari kayta qawanchik kunanqa riki manañami que kay tema presupuestalqa riki necesarioñachu. A ver papay Oscorima gastoykichiktaya a ver informichaykamuychik a ver necesito una no simplemente consulta amigable yaykuykunki ay ahí está el CEPLAN y el MEF y chaypimi kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna hayka sapa punchaw gastasqa sapa killa gastasqa sapa wata gastasqa chaypi kachkan wawqillay yaykuykus qhawaykunalla wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Y chaypi kachkan transparentasqa entonces mana necesariochu riki kunanqa riki a ver solicitaykusunchik a la municipalidad de Vinchos cuánto ha gastado, cuánto está gastando kay rimariyninchikpi rimari no es necesario chaymi únicoqa revisaykunchik y pronto vamos a publicar también. Vinchosmanta pronto rimachkasunchik. Y chayllata qhawaykunki chaypi yachankiña riki wawqillaykuna kayta gastasqan ima proyectokuna hamusqan todo está ahí wawqillaykuna pallaykuna todo está ahí en plataformas de los gobiernos. Entonces, imaynanpima a ver wawqillaykuna pallaykuna solamente 83% llataq gastaykunqa. Pitaq kaypi umallichkan kay gerente regional desarrollo social del gobierno regional de Ayacucho, César Paypay Eizaguirre. Dirisapi pitaq umallichkan Janet Ángela Lovera Santa. Paykuna umallichkan. Y justamente paykuna umallisqan riki mana funcionachkanchu. ¿Qué ha pasado? ¿Por qué solamente 83% de gasto? ¿Ah? Imaynanpitaq casi 20% qullqi puchuchkan. Seguramente mana gastota ruraykunkuchu ña planificasqa kachkan hinachkaptin diferentes diferentes actividad pichu compra, pichu pago, pichu no sé, imapi wawqillaykuna o requerimientotachu mana ruranku, no sé. Algo está pasando wawqillaykuna pallaykuna y justamente son funcionarios de este Huayqui Oscorima, pues wawqillaykuna. Es Huayqui, por si acaso, mana Wayqichu. Quichwapiqa wawqiqa yachanchikña es hermandad, hermano, fraternidad, amistad. Huayqui es un apelativo, ¿no?, de corrupción wawqillaykuna pallaykuna wakiqa wayqi wayqi nisqa piñakunku, ¿no? Piñakunku wayqi wayqiyanku porque wayqiqa chay corrupcionchuma no wayqi. ¿Ah? Mama Boluartemi que chay allin rimayninpi riki kikin chayta bautizaykun rika wayqi sinónimo de corrupción aunque significado mana chaynata ñuqanchik kay churarunchik rika rimaqkuna. Ah, maykunapi chay sachakuy kachkan ayta Hospital Regional de Ayacucho, Hospital de Apoyo San Miguel, Hospital de Apoyo de Huanta paykunas mana cumplinkuchu. Pichqas chay indicadores, chay indicador de evaluación, chay pichqamantas hukchallata cumpliykunku. ¿Ah? Por ejemplo, kanan rika calidad de atención satisfactorio de pacientes kanchu chay. Pacientes todo queja, queja rika. ¿Ah? No hay medición de estándar. Chay cumplisqanku mana cumplisqankupas. ¿Ah? Desorden en emergencias. Chaqaya kiqakuna haynivallos qhawachkanchik rikaw. Emergenciaman rin. No, qampa kasoykiqa mana mana atendekimanchu nispa pasakachakun. ¿Ah? Chay emergenciamantapas derivaykunmanmiki, bueno, atendiykunman, atendiykus ya, señor, este no es para nuestro caso, chaqa, pero atendiykuykiña, está. se le deriva a atención regular. Nispam niykunmanku. ¿Ah? Y kaypi kachkan rika, chaykuna llumpay importante tema salud, atención al al paciente, ya, claro, paciente, al unquq, unquq atendiyamiki kay hospitalkunapa trabajonqa. ¿Ah? ¿Acaso ñan ruraychu, pista ruraychu, wasi pirqaychu? Atención al paciente, su único trabajo, wawqillaykuna panillaykuna. Pero a veces paykuna allintachu atendikun. Haykataq quejata chaskinchik. Hasta llaqtanchikkunapipas mana doctorkuna atendikuyta munankuchu. Mana chay atención preferencialkunatapas mana qukunkuchu. Chawpi tutakuna rinki, doctor, wiksallaymi, umallaymi, kirullaymi. Ya, paqarin hamunki, no hay atención, tuyo no es emergencia. Wañuy patampi kaspaña hamuy nispakuna niwanchik. Kaq kaypi nichkan falta de personal médico. Chaykunata tarin kay Contraloría. ¿Ah? Déficit de equipos biomédicos, equipokunapas mana funcionachkanchu. ¿Ah? Infraestructura precaria, mallay mama, a pesar de que son hospitales nuevos, ¿ah? Huanta, Ayacucho, tanto San Miguel. ¿Ah? Errores en el triaje, mamallay mama, yachaqkunachu chaypi llamkan, imaynataq chay? Ausencia de protocolos, nin wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chaymanta nin falta de satisfacción, justamente kaykuna apamun falta de satisfacción de usuarios y trabajadores. Usuariokuna tanto trabajadorkunapas riki mana kaykunata yachanchikchu y estamos insatisfechos pues wawqillaykuna con la mala calidad, por la mala atención wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Y chaywanqa imaman chayanchik, manaña hospital mari, mejor clínica, o mejor automedicación. Ñuqamanta qallaykuspa wawqillaykuna, ya nos automedicamos ya. Porque hospital riqa es un trajín wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Es un trajín. ¿Ah? Y pitaq chayta solucionan, es parte interno pues. Congresotachu mañasun manamiki. Kay Oscorimamiki wawqillaykuna funcionarionkunamiki. Piraqma. Chaqa nichkanchik único trabajo kay hospitalpa postapa wawqillaykuna pallaykuna imataq unquqkuna atende nada más. Sichum unquqkuna allin atendisqa kanqa, chay unquq riki aw sanoyakunqa, kusisqa kanqa, kay atendiykullawan papay ñinchalla nisparaq. Machu allinta atendinqa hinatinqa, pues unquqqa riki wañukunqa, ayllukuna quejakunqa, suyachikusunki, suyachikusunki nanayniyuq, etcétera, etcétera. Entonces, chaypa sutin mala calidad de atención, pues wawqillaykuna pallaykuna. Así que kaymanta puni wawqillaykuna pallaykuna lliw doctorkunata qayakunchik a veces doctorkunapapas chay dibujochakuna chay memes ninchik chaykunapa rimasqanman hinapas Hospital del Estado nisqanpiqa o entidad del Estado de Salud nisunchik kay posta kaspa hospital kaspa chaypiqa piñallaña atendekunku, pero paykunapa kan clínicas privados. Chay clínicas privados ninmi rirunki hinatisi papay niñocha qullqita apamuwachkanki atenderunki chaypis ratuchalla atenderusunki wawqillaykuna pallaykuna qullqikirayku. Pero manachun qullqinchikta pagachkanchik kay doctorkuna kay postapipas hospitalpipas atendewananchikpaq nispa pagachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Ima qullqiwantaq paykuna paykunapa sueldon ñuqanchikpa qullqinchikmi. Chay famoso IGB chaytam pagachkanchik niki siempre aw IGB nisqan ñuqanchik pagachkanchik, impuesto general a las ventas. Papa mikusqaykimanta, tanta mikus, arroz willos mikusqaykimanta. Pero papataq chakraman manam pagani ñuqa chay IGB. No pues, productormi rantichkan abonota, químicakunata. Y chay abono química rantikuqqa pagachkan chay impuestota. Ima qullqiyki, ima qullqinwantaq pagan? Qampa rantisqayki chay qullqiykiwanmiki. Igual tantata, tantata quizás tiendamanta rantiramunchik. ¿No? Pero panadero rantimunqa hatun tiendamanta rikaw, mayoristamanta harinata, aceitita, mantecanta, la levadura, todo ingredientes pues. ¿No? Y chay hatun tiendaqa riki, mayoristamanta rantimunqa, chay mayorista chaypim chay pago kachkan riki, la SUNAT, del famoso 18%. Pagachkanchikmi wawqillaykuna pallaykuna, aunque Estado chaykunata modificamuchkan poco a poco, ya, pagananchikpaq. Chaypaq maschataña pagananchikpaq, rikaw, aparte paykuna pagan, aparte ñuqanchikpas pagananchikpaq, bueno. Entonces, falta de garantía de atención oportuna y digna, chay mana kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Porque paykunapa trabajonqa chaqa nichkani es solamente atender y atender al enfermo. Qayna punchaw ama ama nichkani kay tayta qiritapas qatikachakunkumiki. Aw? Aunque rimananchikraq karqa tayta qirimanta mamallay mama hora ganarullawanchik. Aw, kayman churachaykusunchik kayta rikaw. Hora ganarullawanchik, ya son ya 9:13 de la noche. Mallay mama. Entonces, qiparunñami wak willakuyninchikkuna tayta qirimantam yapapananchik karqa hinataya churachaykusunchik paqarinña chay tupasunchik rikaw. Pero kayta isuqa mana puchuchaykuyta munachkanichu wawqillaykuna pallaykuna. Ah, kay warma mamallay ima warmam kayqa, kay warmakunapas primerisa rikaw, warma riki mana ni apinaslla wawqillaykuna pallaykuna wachapakurullan riki, 18 watachayuqlla, 19 añitos, hinaspa riki pay riki pasakusqa fiestaman. Seguramente sinkaña karqa, hinaspa pasakusqa fiestaman, fiestapiqa riki, wawanta yuyarikurun, wawan kanchu. Ya, policiakuna riki maskankuña seguramente, como sinka karqa chay chay wischukurun, wañurachin, imapas pasarun o traficantes quitarunpas, etcétera, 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 ya. Maskanku wawata chaqay chay hospedajenpi dejarusqa. ¿Ah? Y chay hospedajeyuqpas yachanchu. Imi chay kay warmakuna wawqillaykuna paykuna chay qhariwan chay fiestapi chay upyananmanta ichaqa wañuchkanña rikaw, sipaslla kasqapas chay sipas kaspa chay kaynakuna turan riki chay wawata rikaw. Mas rimari, bueno, con eso ya 9:15 kunan kaykamalla riki. Kay rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna ni tukunchikchu kay kunanpaq programasqanchikta mamallay mama llumpaytacha rimarunchik rikaw. Bien, wawqichalay panchalay chaynaqa ripuchakusun pasachakusun ñay paqarinña riki kay tayta qirimanta chaynataq riki hukkunamanta rimarichkasunchik kaqlla. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.